The Aromas of Resurrection. Na iboi ena tucake tale mai na mate. Na iboi ka kauta mai na tucake tale mai na mate. E tukuna e dua na dauveivakalotutaki ka nodra bishop e dua na matalotu mai South Africa, vaqo na nona vosa vakaperitania, au na cavuta: The resurrection completes the inauguration of God's kingdom. It is the decisive event demonstrating that God's kingdom has been launched on this earth. Ka tukuna o koya, sa irairai ga ni tucake tale mai na mate na kena sa tavoci na matanitu ni Kalou ena vuravura. Au na veivakadewataka e dua e sega ni vakabauta vaKarisito, ka cavuta tale ga e dua na vosa me baleta na Turaga o Jisu, nona mate kei na nona tucake tale. Mahatma Gandhi, eda kilai koya vakavinaka, e dua na iliuliu ena matanitu Idia. A man who was completely innocent offered himself as sacrifice for the good of others, including the enemies, and became the ransom of the world. It was a perfect act. O Jakes, e dua na dauvunau, ka vaqo o koya: Salvation is the root, resurrection is the fruit. Billy Graham, sa qai vakadewataka, da kila qo dua na turaga dauveivakalotutaki kaukauwa ena noda vuravura. A vaqo o koya: Before resurrection of Christ, the Holy Spirit came upon individuals only on certain occasions for special tasks. But now, after the resurrection, Christ, through the Holy Spirit, dwells in the heart of every believers to give us supernatural power in living our daily lives. Emeni. Haleluya, sa tucake tale mai na mate o Jisu Karisito. Ena veika e yaco ena noda bula, ena vuqa na gauna e dau tovuri mai kina eso na itukutuku me na vakavulici keda, ka so me na tuberi keda. Ena tucake tale nei Jisu, au sa tukuna oti tiko, e va na itukutuku talei, e vaka na iboi talei ka vura mai na ibulubulu nei Jisu, ka na yaga ki vei keda meda na ciqoma ena yakavi nikua. Baleta oqo na itukutuku ga e vola o Marika, na imatai ni kosipeli ka volai ena iVolatabu, ena iVolatabu Vou, ena iVolatabu Vou. Ka kaya ni liu o Marika sa qai muri o Maciu. Na ka ga sa mai liu toka kina o Maciu, baleta ni o Maciu sa vola sara ga mai na ituvatuva ni kawa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. E dau tukuni tiko o ratou oqo na lewe tolu oqo, Maciu, Marika, Luke, eratou kosipeli sui vata. Eratou kosipeli sui vata. Ka levu na ka rau tomika mai o Maciu vata kei Luke ena ivola nei Marika. Dina ga ni sa veibataki tiko ga na tucake tale nei Jisu. Ia vei keda na vakabauta, na tucake tale e dodonu me na kauta mai na reki vakayalo, reki vakayalo ki vei keda. E dodonu me na kauta mai na reki vakayalo ki vei keda. Mataka nikua keirau sa lotu tiko vaveiwatini na mataka nikua, keirau laga na ika53 ni sere. Sa tucake, sa tucake. Qo e dua ga na sere e dau votu vakalevu mai na gauna ni Siga Tabu ni tucake tale. Sa tucake, sa tucake. Au kila ni da rawa ni na laga kece na sere koya. Vei keda na tamata vakabauta, na tucake tale e dodonu me na kauta mai na reki. Na reki vakayalo ki vei keda. E dodonu me siga taleitaki ki vei keda na siga edaidai, na siga ni tucake tale. Au kaya tiko ni rau lotu ni mataka nikua keirau sa laga sere, keirau lagata kece sara na qaqa ni sere. Au sa via rogoca toka ni rau tiuni sere, sa vaka lai lutu tiko dua na yasana. Ia au sa vakavinavinaka tu ga ni qai lai cava keirau va amen tale ga i muri. Au vakabauta ni o keda laga sere kece. Da laga sere, da seretaka kece tale ga na sere oqo, sa tucake na Turaga. Eda sega ni dau talanoataka vakalevu na mate, na tucake tale nei Jisu. Baleta e ka rerevaki ki vei keda na mate, na keda maliwa. Kena ikarua, e duatani o keda mai na veimata vakabauta kece ga ni noda Turaga kei Vakabula o Jisu Karisito e a mate, sa tucake tale. A kena ikatolu, eda na tucake vata kaya ena siga mai muri. Kena ibalebale sa mai sevutaki oti na tucake tale, sa tucake o koya, eda na tucake vaka tale ga kina o keda eda vakabauti koya. Kaya na Turaga, o i au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia ko koya sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Dua na neimami lotu keimami qarava na koronivuli vuniwai ena Siga Lotulevu. Gole yani kina na dauveitaba, kevaka o ni na sarava tiko na nomuni page, tiko kina na nodra sa lotu vata na vuli vuniwai. Qo era lako mai kina na vuli nasi, O ratou dau qarava tiko na vuli ni na laboratory, na X-ray, o ira era tiko na public health, physiotherapist, era mai lotu vata ena mataka ni siga koya. E tukuna o koya dau vunau, au a qai digitaki koya me vunau, au tukuna, kemuni sa na vunau. Baleta na cava, o iko na italatala, sega, ni sa na vunau. Sa neitou tiko ga na Wesele na veigauna kece, qo mo dou sa vunau mada na All Nation, na cava, na CMF. Qai vunau o koya. Ka ga sa qai tukuna o koya, au sa sega vakadua ni bau raica e dua na soqo me sinai kina na auditorium qo. Ko qo sa sinai e loma, sinai tale ga e tuba. Na levu ni gone era lako yani. Kau sa raica na vakasama levu ya ki vei keda ra gone edaidai. Kena ibalebale, sa lotu ni ko se gone. Lako na secondary o lotu. O lako tale ga na tertiary, sa tiko tale ga mai kina na lotu. Kau vakavinavinaka na veitaba ni cakacaka ena macawa sa oti era lotu tale ga ena veivanua ni cakacaka eso. Au sa vakaraica toka e dua na inuinui vinaka kei Viti ni mataka ni sa tekivu me ra tagavi na tamata, me ra tagavi na tamata me ra na lotu ena veitagede ni bula cava ga era koto kina. Na imatai ni boi e basika ena ibulubulu ena siga ni tucake tale mai na mate. Kaya o ratou na marama, ko cei ena vaqiqica tani na vatu vei keda? Ni sa rui vatu levu, o cei ena vaqiqica tani? Tukuna na iVolatabu, ia ni ratou sa raica, eratou sa kunea ni sa vaqiqici tani na vatu, ni sa vatu levu sara. E kaya o ira na dau vakarautaka na bi ni vatu oqo, e via rauta toka na dua ki na rua na tani na kena bibi. Kevaka o ratou na biliga na marama e tolu oqo, Meri na lewe ni Makitala, Meri na tina i Jemesa, vaka kina ko Salomi, e sa na dredre mo ratou na biliga ena nodratou kaukauwa ga vata kei iratou. Era yadra tu kina na sotia ena vakasama levu ya, sa na dredre sara ga me keitou na rawata. Ia na ka e talei kina, eratou taro tiko, eratou toso tiko ga. Eratou taro, eratou toso tiko ga ena nodratou vakabauta. E dua na ka ratou via lai cakava, e dua na cakacaka vinaka ratou via cakava vua na Turaga. Sa i koya me lai lumuti na yago i Jisu. Baleta eratou a sega ni raica ni a lumuti na yago i Jisu na gauna a davo kina ena ibulubulu. E dina ni votu mai na taro oqo, kemuni na veiwekani, oqo na irairai dina ni vakabauta. Sa lako tu na taro, ia na toso ni vakabauta e toso ga. E toso ga. Ka sega vakadua ni dua na gauna eda rogoca kina me ratou a lesu tale, me ratou lai kacivi iratou mai na Turaga, ratou na tisaipeli. Eratou soqo tiko mai, soqo tiko mai dakudratou. Sega, ratou sa toso ga me vaka ratou sa duavata kina. Eratou via vakayacora e dua na cakacaka vinaka. Eratou via vakayacora e dua na cakacaka vinaka ki vua na Turaga. Sa vaqiqici tani na vatu levu sara. Kaya na qase oqo o Paula vei ira kai Filipai. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Qo na Karisito a tucake tale mai na mate. E vosa tiko o Paula ni sa oti na mate nei Jisu, sa tucake tale ga o koya. A qai kaya vaka kina oqo o Paula vei ira na kai Filipai, ka kece ga au sa rawata ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Jisu e luve i Meri. O Meri, ena iVolatabu Vou e kaya o koya, me yaco vei au na lomamuni, sa sega ni dredre vei kemuni e dua na ka. E dua na luve ni vakabauta o Jisu, o koya sa kaya oti, e sega ni dua na ka e dredre ki vei kemuni na Kalou. Ni da cakava tiko na cakacaka ni Kalou, koto vata kaya na nona inaki, e rawa, e rawa na ka kece ga. Sega ni rawata ni sega ni donu vei keda na ka eda cakava. Ena sega ni rawata kevaka eda sega ni toso ki liu. Na tucake tale mai na mate, me sa rawa na ka e sega ni rawa. Ni sa rawa na ka kece ga na tucake tale mai na mate, sa kena imalemale na tauvimate na bula. Na tauvimate ena bula. Emeni. Na yava ena vakaluveni. Na lala ni tina, ni taga ena sinai. Na tawa cakacaka era na cakacaka. Vesuki ena sereki. Na viakana era na mamau. Na karamaca ena oti. Sa na oti nomudou vakatotogani. Sa na oti nomudou vakararawataki. Ko sa na uludra ka sega ni buidra. Ko ni na dau cecere ka sega ni lolovira. Na drava ena katoa ena vuku i Jisu. O koya sa rawata na ka kece ga, sa vakadruka na ibulubulu, sa vakadruka tale ga na mate. Karua ni vakasama, noda na mataka edaidai. E va tiko na noqu vakasama. Sega ni vakasama babalavu sara. Kau kila tu ni na balavu na noda soqoni ena mataka nikua. Matai ni vakasama, sa rawata na Turaga na tucake tale mai na mate, sa rawa kina na ka e sega ni dau rawa. A ikarua ni boi, a ikarua ni boi. Na ka eda namaka ena ibulubulu me sa boi ca mai na ka, na yago ka tiko ena ibulubulu. Koya ko ratou cabe kina na marama. Ratou cabe kina na marama, ratou kauta na isaluwaki, saluwaki eratou volia me lai lumu na yago i Jisu. Na gauna sa luca kina na yago, me qai seraka ga mai na ka boi vinaka mai na ibulubulu. A ikarua ni boi e basika mai ena ibulubulu, ka vaqo na agilosi dabe tiko kina, ratou sa cura na marama, kaya o koya, dou kakua ni rere. Dou sa vakasaqarai Jisu na kai Nasareci, koya ka lauvako ena kauveilatai, sa tu cake tale ko koya, sa sega ko, sa sega eke. Raica na tikina era vakotori koya kina. Tikina e 7. Ia era a sautaninini ka kidroa, eratou sa sega tale ga ni kaya e dua na ka vua ni ratou sa rere. A ikarua ni boi, na tu cake tale mai na mate e kauta laivi na rere. Na vosa vaKirisi e cavuti kina na vosa oqo na phobia. Era kila tiko na vuniwai, dua na mataqali tauvimate era dau vakila eso na photophobia. Eso era sega ni dau raica rawa na matanisiga. So era sega ni dau raica rawa na matanisiga ni ra yadra mai na mataka. E rawa ni sa sivia ga na gunu yaqona, sa tauvi ira na mate oqo na photophobia. Photophobia. Sa kauta tani na Turaga na rere. Sa kauta tani na Turaga na rere. E dua na vu ni rere na nodratou na tisaipeli, eratou sa sega ni kilai Jisu vavinaka, ka ratou sega ni vakabauta na nona vosa. Eratou sega ni kilai Jisu vavinaka, ka ratou sega ni vakabauta na nona vosa. Marika 14. E kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, sa na lako ga na Luve ni tamata me vaka na ka sa volai. Sa na lako ga me lai mate, sa na lako ga me na qai tucake tale me vaka na ka sa volai. Ena Maciu 17, kaya vaqo na Turaga vei iratou na tisaipeli, ena soli yani na Luve ni tamata ki na ligadra na tamata, ka ra na vakamatei koya, ka na vakaturi cake tale mai na mate ena ikatolu ni siga. Eratou sega ni vakabauta. Eratou sa vakabauta na ka kece e cakava na Turaga, na veika mana kece ga eratou vakabauta. Ia eratou sega ni vakabauta na vosa ka uto tiko ni vakasama ni lotu vaKarisito edaidai, sa i koya na tucake tale mai na mate. Eda dau rere ni da dau taura eso na ikalawa eso. So meda cakacakataka kina na ka eda kilai kina, noda taledi. Cakacakataka kina na ka vakabisinisi, na veivakatorocaketaki, eda ladeva yani na veimataqali vuli dredre eso. Ena so na vuravura ka kilai tani ga kina o ira na vavalagi se o ira na wekada na Idia. Eda dau rere. Qo na rere koya sa kauta tani na tucake tale mai na mate. Ia eda qai tukuna tiko ni noda Kalou sa tucake, e sa rawata na ka kece ga. Na icegu koya sa oti sa kau lesu tale mai. Na pamu ni uto koya sa mudu sa pamu tale tiko na uto i Karisito. Yavavala ni sui, na yavavala ni viciko, na veitosoyaki ni dra sa oti na gauna sa mate kina na Turaga. Ia e sa tucake tale, e sa lesu tale mai. Ia cava na vuna mo qai rere tiko kina? A cava na vuna daru qai rere tiko kina? Sa na rauti keda ga meda na qai qoroqoro tiko, sa totoka na Turaga, raica na ka e rawata. Vakacava o iko? Sa kauta oti na Turaga na rere mai na ibulubulu. A ikarua ni boi ki vei keda edaidai, sa kauta tani na rere. Meda kakua ni rere kina o keda. Dua na vuli ka ra goleva tiko na vuniwai oqo, se sega sara tiko ni levu e Viti. Ka vaka e rere tiko na tamata me toso yani kina. Na vulici na neurology. Kau sa kaya, sa kauta oti na Turaga na rere mai na ibulubulu, mai na tucake tale. Kena ibalebale, sa sega ni dodonu me na rere tiko na tamata. Na gone iTaukei, na kai Viti, lotu vaKarisito, sa dodonu me na kau tani na rere oqo, baleta sa mai vakadruka oti na rere oqori na Turaga. E dua na investment model era dau kila tiko ira na dau caka bisinisi. E kaya vaqo na kena rorogo: The higher the risk, the greater the return. Na levu ga ni nomu taura na risk, nomu curuma na rere, na levu ni ka ena lesu mai ki vei iko. Vovo, kevaka sa tiko ga na rere ena nomu bula kei na noqu bula. Turaga sa matata sara, Joni 15, dou tu vei au. Gauna ga dou sa sega kina tu vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Ke sa tu vei keda na Karisito, o koya tu cake tale mai na mate, sega eda na rawa ka tu ga ena vuravura oqo. We live a productive life. Kevaka e sega, eda sa na druka yarara voli ga ena ilakolako oqo. A ikatolu ni boi. E boi mai na ibulubulu ni sa tucake tale na Turaga mai na mate. Na tucake tale e solia na inuinui vei keda na tamata druka. Resurrection brings hope for all who have failed. Tukuna na agilosi vei iratou na marama. Dou vakatotolo, dou vakatotolo. Dou lako sara, tukuna vei iratou na tisaipeli, vei Pita tale ga. Ni sa liutaki kemudou ko koya ki Kalili. Dou totolo, dou lako, dou lai tukuna vei iratou na tisaipeli, dou tukuna tale ga vei Pita. E cavuti i liu na vosa oqo na tisaipeli. Na gauna sa vesu kina na Turaga, kemuni na veiwekani, e kaya na iVola Tabu, a ra sa dro kece ga, a ra sa biuti koya ka dro kece ga. O ratou na tisaipeli sara ga, o ratou na nona inner circle, o ratou sa dro tale ga. A qai muri voli, a qai muri voli ko Pita. Ena bula vakatamata ni Turaga, eratou veimuri voli vata kei Jisu. Na kana, lima na ibuli madrai, rua na ika. Na wasawasa e maravu, na curumi tevoro e galu, na didivara e rogo, na galu e vosa. Savasava na vukavuka, lako na wamalai, e bula na mate sara. Se sega tiko ga ni ratou vakadeitaka o ratou na tisaipeli ni Jisu nona itutu vakatamata o Jisu. Sa basika mai na dredre, sa qai biuti koya ko ira kece ga ka dro. Tucake tale nei Jisu, a noda inuinui na tamata druka. Iko vata kei au. Dua na tamata druka tucake tu qo. Sa sega ni dua na tamata sa ivalavala dodonu, eda sa ivalavala ca kece ga na tamata. E dua tale ga na druka au kila ni toka vei keda ena siga levu edaidai. Ia na noda druka, na tucake tale nei Jisu, sa noda inuinui na tamata vakabauta. O Pita e tukuni duadua ga na yacana. Dou lako lai tukuna vei iratou na tisaipeli, lewe 10, dou tukuna tale ga vei Pita. A cava e tukuni kina vaqo na itukutuku qo? Ena Marika wase 14, tikina 27. Kaya na Turaga vei iratou na tisaipeli, dou na tarabe kece ga na vukuqu ena bogi edaidai. Kaya ko Pita, ke na tarabe kece qo, Nacanieli, Pacolomiu, eratou kece qo tarabe, au sega, au na sega ni tarabe. Kaya vua na Turaga, Pita, ena siga ga oqo, ena bogi edaidai, ni se bera ni tagi vakatolu na toa, ko na cakitaki au vakarua. Qo na ka e bibi kina vua na agilosi me vakadeitaka tale ga vei Pita. Tukuna vei iratou na tisaipeli, tukuni tale ga ki vei Pita. Tou nona tisaipeli sa ira nona digitaki na Turaga. Sa kena ibalebale na sega ni guilecavi ira vakarawarawa na Turaga. Kaya na Turaga vei iratou, dou sa sega ni digitaki au, ia au sa digitaki kemudou, lesi kemudou mo dou lako ka vua, me tiko tale ga na vuamudou. Kena ibalebale, eda sa soli bula ki vua na Turaga. Sega ni digitaki, eda sega ni digitaki koya, koya sa digitaki keda ki na cakacaka ni veiqaravi ena vukuna. A iVola Tabu e kaya, sa liutaki kemudou sara i Kalili. Noqu taro e tiko na vakasama, cava o Kalili? Why Galilee? Cava na vuna e lako kina i Kalili? Kalili na vanua eratou dau siviraki kina na tisaipeli. Eratou sotava kina na ua. Eratou sotava kina na cagi kaukauwa. Eratou vakavulici kina na tisaipeli ena drano mai Kalili. Ni sa laurai nodratou druka, me ratou lesu tale mada i Kalili. Let's go to basics. Let's go to square one. Me da vakavulici tale mada, sa qai vo lailai, vo vakalailai nomudou vakabauta, me na kaukauwa vakalailai, dou na qai lako yani ki vuravura. Keda eda sa soli bula, e vuqa tu ga noda druka. Eda gadreva na kaukauwa ni tucake tale me vakadeitaki keda. Na Kalou ena sega ni guilecavi keda vakarawarawa. Ka sa tu na noda Kalili ni bula vakayalo me na siviraki keda, vakasavasavataki keda, vakaukauwataki keda, ka vakadeitaki keda. Lotu na iwasewase o Suva na yabaki oqo, au via kaya tiko e dua na Kalili ni bula, sa i koya na noda wilika vakawasoma tiko na lesoni, noda iVola Tabu. Da wilika vakawasoma na iVola Tabu. Keitou na iwasewase naba 7, keitou sa tekivu wiliwili tiko. Tekivu wiliwili tiko. Au biuta yani, oqo keitou sa yacova na Lako Yani. Se levulevu comment tiko mai. A Lako Yani ki na, tiko voli mai na Lekutu, Biuta yani sa dua ga e vosa mai. Turaga wananavu. Kena vaka tu ga na itovo ni noda bula, da sa sega ni yacova na vinaka sara ko e taketetaki tiko kina ena loma ni yabaki oqo. E dua na ka vinaka noda wilika na vosa ni Kalou. Moce ni ko wilika na vosa ni Kalou. Yadra wilika na vosa ni Kalou. Lako voli wilika tiko na vosa ni Kalou. Kevaka e sega, sa na sega ni rawa ga ni siviraki, siviraki vakavinaka noda bula. Au vakayaloqaqataki keda tiko edaidai. So beka e vakarorogo tiko mai na mataka nikua era sa lutu mai na nodra lotu. Kevaka eso era sa lutu mai na lotu, Centenary Church, na lotu Wesele, na veimatalotu kece ga era tiko, ni ciqomi kemuni, ni lesu tale mai. Lesu tale mai. Kevaka o ni sa dro mai na Wesele, mai na veimatalotu tale eso, ni lesu tale. Lesu tale. Na tucake tale mai na mate sa vakavotuya cake e dua na inuinui o keda na tamata druka. Kakua ni nanuma ni o iko ga, o keda kece eda sa tamata druka. Ia meda lesu tiko ga, da lesu tiko ga ki na noda Kalili, me siviraki tale kina vakavinaka na noda bula. So vei keda sa logaloga ca mai na lotu. Vosota vakalailai. Sega ni katakata tiko ga na siga. Ena veisau me uca, ena veisau me ruguruguwa, ena vakaciriloloma tale na bula. Ia meda dei ga, meda dei ga ki vei Jisu. Otioti na noda vakasama ena mataka edaidai, kemuni na veiwekani. A ikava ni boi e basika mai ena ibulubulu ni sa tu cake na Turaga. Tikina e 14. Sa oti, sa rairai ko koya vei ira na lewe 11 ni ra sa kana tiko. A sa vunauci ira ena vuku ni nodra sega ni vakabauta kei na nodra loma kaukauwa, ni ra sa sega ni vakadinati iratou eratou sa raici koya ni sa tu cake tale. Sega sara ga ni bau tu ena nodratou vakasama na tisaipeli ni sa tu cake tale o Jisu. Lako mada ga ni o ratou na lewe tolu, Meri na tinai Jemesa, Meri na lewe ni Makitala, vaka kina o Salomi, o ratou lai tukuna, oi, sa tu cake tale na Turaga. O ratou sega, kana tiko ga, kana tiko ga. Ka sa votu cake mai vei iratou, sa yali qo nodatou inuinui. Na ka datou a dau laurai kina sa oti, sa mate na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa oti nodatou raica na veika lelevu, na veicakacaka mana eso sa oti. Nodratou vakasama, i vei qo? E vei ni sa oti qo, ratou vakasama. Ia digitaka sara ga na gauna ya na Turaga, na gauna eratou kana tiko kina na tisaipeli, me basika kina vei iratou. Me ratou rawa ni raica tale ga na kaukauwa ni tu cake tale mai na mate ka sa tu cake ena yagona dina. Kemuni na veiwekani, vakataki keda ga edaidai. Na gauna ratou tukuna yani kina na marama, qo na nodratou vakasama. A cava me tukuni kina vei iratou ya? A cava me liu kina vei iratou? O keitou qo na tiko vata kei na Turaga ena gauna se bula voli kina, e dodonu me liu vei keitou na itukutuku. Maroroya nomu itutu. Maroroya na ka o dau laveti kina. Na vanua ga e basika mai kina na rorogo vinaka, nona tu cake tale mai na Turaga, muri kina. Vica na ka e vakavuna. Eratou sa rui yalo kaukauwa. E tubu cake tale tu ga na nodratou rere. Eratou rerevaki ira tiko na sotia ni Roma. Tubu na nodratou taqaya kei na rarawa. Ia na tawa vakabauta qoka sa rawa sara ga ni na vakamatea na nodratou bula vakayalo. Meu sa tinia na vakasama ena mataka edaidai. Na veika kece au tukuna toka mai cake, muloa cake, uneraka toka na nodratou vakabauta na tisaipeli. Turaga sa qai vunauci iratou. Turaga sa qai vunauci iratou. Vuqa na gauna e vaka tu ya na noda bula. Sa sega ni gadrevi kina na vosa nei ta, na vosa nei na, sa sega ni gadrevi kina na nona vosa na counsellor. Sa na gadrevi ga kina na vosa ni Kalou. Gadrevi ga kina na vosa ni Kalou, na ivunau i Jisu, me na rawa ni vakadeitaki keda. Gauna ni yavavala eda donumaka tiko edaidai. Au raica toka na pepa nanoa. Dua na marama, dua na flight attendant, sa tagi toka na pepa. Kevaka o ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai, na flight attendant, na Gone Turaga o Jisu Karisito sa qaqa oti na ibulubulu, ena rawa ni na tuberi keda ki na veivanua maravu kece ga. Na sautu, na vinaka ni bula e koto ga ena tu cake tale mai na mate. Dua na vosa qai cavuta na Dean ni neitou koronivuli, kau nanuma meu na biuta vei keda na mataka edaidai. Vosa mai na iVola Tabu o koya ena Roma wase 10, 9, 10, 11. Kevaka ko na vakatusa ena gusumu na Turaga ko Jisu, ka vakadinata ena vu ni yalomu ni sa vakaturi koya cake tale mai na mate na Kalou, ko na bula. Ko na bula. Confess through your mouth. Believe in your heart, you'll be saved. Tukutuku vinaka. Gauna e tukuni kina na itukutuku ina Pacific Auditorium, era vaka emeni na gone. Tukutuku vinaka, matai tukutuku ni bula. Baleta kevaka sa sega ni vakabauta na tucake tale mai na mate, a sega ni macala na lotu cava eda lotu kina edaidai. Karua ni Korinica, wase 2 tikina e 14. Ni sa boi vinaka na kilai koya. Baleta ka boi vinaka tale ga e va, basika mai na ibulubulu. Sa boi vinaka na kilai koya. Ni sa i Karisito keitou sa boi vinaka kina na mata ni Kalou, kei ira era sa vakabulai tiko. Ia vei ira era sa vakarusai, sa iboiboi ni veivakamatei. Sa digitaka edaidai. Eda digitaka na qaqa ka tucake tale mai na mate, se na dua tale na ka eda digitaka, ia mo nanuma tiko, na boi vinaka ni bula e koto ga ena gone ka tucake tale mai na mate.